oiseau de paradis, petit oiseau si joli, tu es menacé, pas assez protégé. Tu as les couleurs de l'arc-en-ciel, tu es si beau pourtant. Nous sommes là pour t'aider et te rendre ta grandeur d'avant. Rimatara e Tatere, un bout des Australes, la mer, ton univers. Tu es une espèce royale. Tu vivras sur Rimatara. On t'aidera comme on pourra. L'arrivée d'un animal pourrait te faire tellement de mal. Aujourd'hui, tu es menacé. Nous sommes tellement désolés. Accompagnant aimé des dieux, tes plumes sont un trésor, un oiseau si précieux. Oui, tu vaux de l'or. Rimatara e Tatere, un bout des Australes, la mer, ton univers. Tu es une espèce royale. E noho na ora i ʻō nei. Tiritiri ā, tiritiri ā. ʻOia mau, i tōna ra tau faʻatereraʻa, ʻua riro mai te ariʻi vahine hopeʻa nō Rimatara, ʻo Heimataʻura, ei ariʻi tamaeva pae. ʻUa parau atu ra te ariʻi vahine i te ʻura: ʻEiaha ʻoe e haere faʻahou i te tahi fenua ʻē, e noho na ʻōrua i ʻō nei. Tiritiri ā, tiritiri ā. Tu vivras sur Rimatara. On t'aidera comme on pourra. Oui, tu es encore à nos côtés aujourd'hui. Tu le seras demain et pour toujours. Longue vie à toi.